Kaugmahan sa indugabos mga tugang, pagkatapos nin harahalawig na panahon, uya na naman kita para sa saro na naman na serye nin mga episodes na nagtutukar dapit sa manlain-lain na tema manungod sa satuyang tataramon asin kultura asin mga agi-agi bilang sarong rehiyon. Ako po si Vic Nierva. Asin sa masunod na nagkapirang minuto, liwat inaalo ko kamo, yaon man kamo sain, anuman nakamugtakan, madyan na, magbikol kita. Sa huritang episode, pinag-urulayan taan pagbaybay kan tanog kan Bicol na patanog na o. Susog sa satuyang references, subuot kung ang tanog kan patanog na o nasa hurihan na silaba, gagamiton ang letrang o. Sa episode na ini, padagustang pag-urulayan ang tanog kan patanog na o, alagad iyo kun inimayo sa hurihan na silaba. Halimbawa, olay, usip, dulot, surog, lugod o samuya. Paano kung siring ka ini? Ano ang sinasabi kan sa tuyang references? Uya. Kung ang patanog subot na o, mayo sa hurihan na silaba, gamiton ang letrang U o U na sa mga silabang inisagkod sa penultimate o itong second to the last syllable, gagamiton ang letrang U. Hilingunta ang mga halimbawa. Katakod ba ka ini kung nauutruan o sa tataramon, an inot na o, riribayan nin U. Paano ini? Uya man tabi an mga halimbawa. Lugod mga tugang, sa duwang reglamento na ilinahad ko sa Indo sa episode na ini, sa tuya ng God na paghurup-hurupan, ini daw maninigo. Makakatabang daw ini sa tuya bilang mga Bicol nun. Sa liwat, bukas an magbikol kita sa anuman na mga hapot, tuyaw, suhestyon, asin ano paman na mga concerns, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Ako po liwat si Vic Nierva, danay na nag-aalok asin naglalaom na daytananggad uuntukan ang pag-adal asin pagpahiwas kan sa tuyang namumutan na tataramon. Kun kaya, sagkod nurong simana, hain ka man, madyan na, magbikol kita.